Dučet i u svoje ime želim vam dobrodošlicu u Mracini, da se dobro sjećate i nazdravio našeg dobra donačelnika gospodina Kosa, direktoricu turističke zajednice grada Velike Gorice, gospođu Miladu. Svakako ja pozdravljam i sve naše izvođače. Ideja za ovu večer je direktna. Ide za ideju očuvanja našega kajkavskog govora ili kajkavskog jezika, kako je sad već poznat. Evo za naše otvaranje, Dragutin Domjanić, Keš si fletno, Pero Kubak. Keš si fletno, tihot keš, ču sem skoro zamuž peš, al se niš ne veseliš, kaj si tužna ne veliš. Na vrbine kiša pada, mor ti imaš drugog rada. Pus se polju trusi mak, kaj ćeš kdo je siromak. Niti njega bilo žal, samo srce ti je dao. Još ti budu mutne oči, duge su kraj stranjskog noći. Tkeš si tiho, tugu tkeš, za bogatog zamuž peš. Rekanje, imamo mi od Domjanića, dobri i dragi naš kraj, nema tu više kaj. Neki izvođači od večerašnje večeri su došli, neki iz Zagreba, neki iz Siska, ali mislim da niko nije došao iz takve udaljenosti po naš podžupan. On je rekao, evo tu vam je sad naziv priredbe, a ja sad moram u kinu neka i tako, ali bom se vrnul do 8:30. Ja sam ono specijal, kaj je to zgrada? Kakva zgrada? Pa znamo da bo na nekakvoj zgradi, pa ne bo na cesti bilo. Zakaj pišete zgrade s velikom zgradom? Zgrada ima svoju povijest, ima svoje razloge, a u tim razlozima bomo čuli sad pjesmi zgrada našega podžupana Stjepana Plemenitića. Ja se napred ispričavam, ker fulam obično napisano govorim, sad se malo zmotam. Naša zgrada. Baš svi cara para Mrska. Krka su je onda zvali. Da je on je bolest bila, Mracnici to nisu znali. Samo sad ništa bolje. Berte pita, smrtne pita. Bog zabere to liti. Dobro delo naše polje. Sušica će koga zgrabi. Mislio sam njemu spasa. Bolest došla je za leka od gospodina svjetskog glasa. Andrija mu bilo ime, po domaći kako Jandraš. Štampar su ga isto zvali, rodom stranjskim, srcu našem. On je rekao, dajte ljudi, to ste bilo ove muke. Penezi su moja briga, trebam samo vaše ruke. Te bolesti lekom najbolje. More samo mudra glava. Da bi doktor dojti mogao, treba njemu niža prava. Tomu treba puno mjesta. Grunta nešto nigdu dati. Jer Krka negda bila, tu bi hiža mogla stati. Da je bilo leko, ne. Muž se dela ne boji. Još ni došla druga zima, naša zgrada već stoji. Koliko košta dutak pita, župan Kožić već broji. Još je lepša nek je bila, naša zgrada pak stoji. Turopolje moje drage.
vitezom, njegovom pjesmom Trpeći Jezuš. Onda ide pjesma Željke Cvetković, Bute se upira. Na pleškom polu, svaku moju ti vidiš nevolu, tebe svoje joda pripovedam, tebe svoje greje ispovedam. Ti me krepiš, ti mi dušu tešiš, svaku brigu, svaku napast rešiš. Čez oblak užižem vlaka želnu sreću, terat svi cvetla resipa pred šume. Bože, šelem ti celu i razbistem u sebe, a ti me primi i navuki se gume. Čakaš ti je vlasima bela zima, čakaj do sveča, nedovoljno. S majčicom Božom furce spominaš, ona te navik batvori. Viš koliko još snagu imaš, čakaj. Stara je hiža i u nje raspelo, a oni su isti i gazda i kmet. Tu počinje svako i jelo i delo, kad živi u moji večni jezero. Nema više mozgu, nema niti brvi, lomica još navek, teče mi u krvi. Nema rac ni gusek, samo pero pišće, ramišća kresuši, kak i melenišće. Ni pleteno ploto, i na vrtu prela, na teresu deca obiraču jela. Nestale su štale, zginuli su koci, gdje su s blagom naši špinčili se oci. Gdje su zdenci pumpe, gdje su nam kopajne i krušne su peći otišle gusanje. Kam je to nestalo? Ostale su moći, sve to opet vidim samo zaprem oči. Zdravljam, hvala kaj ste me pozvali, osjećam se i lepše nego. Ja navek znova rastem iz ove iste brazde, te zemlje Bosne sike, sike i domaće, po teresu gazili kmeti i gazde, a ona je dala kruh i pazla mače. Po teresu gazili kmeti i gazde, a ona je dala kruh i pazla mače. Tu dom je moj zelenom u raju, zemlja težačka, znojevna toplena, tu svakoga poznavi, mene svi znaju, tu reč je draga, nigda pozaplena.
Samo coprnjaki u to vrijeme šećeju, pa poštene kuce navlijećeju. Zakonu zabrani treba hoditi po takvoj kmici, da te ne bi put napeljal vrti takvoj coprnici. Susjeda mi to nabraja, dok smo jutro kavu pili. Kak se brzo to pozavi, da smo i mi mlade bili. Kak livada razcvetena, tu rokole moje diši, tu negdje cvetju, sedimo jo i ti. Ovo sam napisala večeras za vas. Ptica sem pod oblakom, slobode lepe, črleni sneni mak v žitnom polu, večnosti krepe. Latica kjesne jesenske rože, pod snegom juške cvete. Zavlekla se zrelost telo, a jo, ostala se djete. I prije nek postanem trova, smaragdni plošč zemljice, su ljubav kaj nosim u sebe, poklonjam turopolske ravnice, a večeras bi vam mracenice. Turopolska divja roža raste svakoj gravi, dvorišće se nalukava, s mirisom me bavi. To je ona divja roža, a diši na kraj. Takvu rožu ima samo Turopolski grad. Takvu rožu ima samo Turopolski grad. A je roža svila neka, kak težačka duša. Ove rože niš ne smeta, niti suša. To je ona divja roža, a diši na grad. Takvu rožu ima samo Turopolski kraj. Takvu rožu ima samo Turopolski kraj. Kad iz svoga kraja idem daleki svet, uz sve drugo v srcu nosim i divji cvet. To je ona divja roža, kad diši na kraj. Takvu rožu ima samo Turopolski kraj. Takvu rožu ima samo Turopolski kraj. Čujemo pjesmu Marije Kovačević, Velika Meša, Velika meša, druženje, primišti, sami se glove vrteju. Kad si se pod štantom licitarskim pre mene stvoril ti. Srčeko si držal ruke i mene ga dol. I druga bi istog dečka štela. A dečko taj ni jednoj ni drugoj ni mogel na kraj. Pak jedan
pa drugu je ofirao, a ni znao da vrata je spirao je. Ljubim tvoje lice, dok miriši sjeno, lagan vješan duše, vječna udraniče, ljubav naša rase, ispod ovog neba, svakog dana kao, i livadno svijeće, ljubav naša rase, ispod ovog neba, svakog dana kao, i livadno svijeće. Počeli bomo sa pjesmom Antuna Galekovića, našeg tončara Martinu. Došel je došao sveti Martin, on ga bu krstio, ja ga bum pil. Posle bo došao sveti Andraš, on je me mu pital, pošto ga daš? Cijena litre jedan je groš, kad ga buš popil, došao buš još. Vera Sloboda, ja sam popjevao sa grupom Sjaj s dvije pjesme, jedna od tih je bila vatrogasna na Zovi 9.3. Svako išće svoju sreću, svaki pali svoju sveću. Išli su sloboke, goršeg dana nije, svi ga s vinom nude, veli da ne pije. Ali pri veličastvom, kad je on prisegnu, same sebi rekel, sad si bom potegnu. Na vek pri nas se nekaj slavi, slatni pir il imendan. Tancaju si i po pevlu, ak ne pratiš biš sam. Nekaj malo si prigrizneš, drobec prazenem repi, i polako si natačeš da me prejde brzo. Nema ništa bez gemišta, čovek je bez njega rod, ali je jeden kak ni jeden, ne mrem trezen iti drog. Nema ništa bez gemišta, porbeš vodu ne bum pil, uspijaću i pajdaše, ja navek bum srećen bil. Uspijaću i pajdaše, ja navek bum srećen bil. Do zadnjega dijela našega Tomislava Galekovića Brke. To se nekad govorilo, zadnji romantik. A čini mi se kao da je včera bilo 2007. kad smo predstavljali njegovu knjigu Emotivna istina. U međuvremenu sve više izvođenja, sve više ugradskivanja, festivali Pitomača, Velika Gorica. Praviceni, mali je čovjek velikog srca, krenu bez išta u beli svet. Moral je zbeći za sveg dvorišća, ništel u lance, da bude kmet. Nije leki život malog čovjeka, sekdo ga gazi lečeće skalu, ali kad v duše Boga tu ima, molitva teši, a Bog bude dao. Nemoj srce za peneze dati, niti se baš nije v njima. Ako budeš pravim putem išla, svoje srce ti za ljubav dala, tad se bude vrnulo do tebi, drugo srce reklo ti hvala. Ona je mati, vujna i baka,
Ona je žena kaj čuva dom. Svakoga dana v uzorju je prva i navek je tu na štandu svom. Kumice naše, nikaj bez vas. Svako je jutro na placu svega. Oko 3 ure već miva lice, a vane još debela tmica. Vera u Boga daje joj mir, pa prema placu da peneze služi, nosi da trži vrnje i sir. Evo sa Tomom ostajemo i zadnjoj točki, najznačajnije točke jučerašnjega programa. To je pjesma Mracim selo Milo, koji bude izved, rekli bi skoro kompletni dučac, vokalni ansambl Tamburaški orkestar, a ono kaj bi rekli Englezi Touch of Class budu dali Vladovci, gospođa Dijana Banek i gospodin Dražen Korilovčan. Autor pjesme aranžmana je Ivan Đuričić. Da ga vidimo. Vi bomo ponovili šeput da vam uđe malo. Na gorišću se mirosa, a pri srcu neka čče.
Ja vam se svima od srca zahvaljujem što ste mi pozvali ovdje. Ja sam jedna tvrda Zagorka, baš ovdje ne spadam. I jako sam sretna, pozdravljam i poštujem svaku prigodu gdje se čuva tradicija i domaći govor. Ja sam večeras skoro sve vaše riječi razumjela, dobro sam slušala, ali ne znam da li bi vi moj bednjanski zvali. Meni se čini da smo uživali, čini mi se da jesmo. Ja se moram zahvaliti svim izvođačima, našim pjesnicima, Ratku, našim pjevačima, kompozitoru, našim pjevačicama, tamburašima. Evo, ja vas sad pozivam, sad ćemo napraviti, u stvari nastaviti priču sa sirom, špekom, kocom.